Hallelujah. Praise the Lord. Rangsak sokjak yawi bini mungsa sinimung kri. Rok pai bahai no sokjak ya hangke bini kuno sinimung kri. Nini ani lang mau bahai no tomunu Jisu Kristo kri hangke buksa. Jenogo buksa jenogo malik kri. Aro punbo pai sandar faisinai, sikok bahap faisinai, sebainai bo faisinai, jengjal frangnai bo faisinai, bebak no leta patani sinai. Tangai malik kri, jenu khungo malik tongo, anu khung belai musango, belai naithogo. Rangsak ni sinimung sokjagai faimani hai, rok faini sinimung sokjagai faimani hai. Sokjak mani yagolo a sinimung manmani hai. Nini ani langmo bahai ni jafur Jisu Kristo maliking fainai afruno kaham ketal alaida haleluya abebak no kuplung engnai sabuni bagino khasrangdi khatong thokdi haleluya kaiter sono belaika hamjago abuni bagin bini songdari sajla Jisu Kristo no chini langmo rohoro jeng buk sangai malik kri engai bugra kri engai belai kheno thimung phasingo thanglai leta pata englai belai kheno oroi poro engi tonglai mani seleng engi ma tonglai mani but kaitor Jisu Kristo ni bisingti basa sanamka seng saljak tongmani bini gana to fai piuka jono naikol nai kring mani naikol nanya rekha abate kyobiya Kristo ni fola Holy Spirit haleluya tong thokdi khasrangdi tomunu malik Jisu Kristo no nang khlai kyan ka nini bukhawo nang hai alai da te ke bukri molbrum ni langman nini no batabuk phano nang osungsaran kesengi tongko malik no sinia ko a kaplanya sinio ko aslaijak mo saimainya kongke haleluya tomunu saimainya kongke Saiman sidi abte ke be Jisu Kristo se kalai sase nini bukhani doglam phioguridi bukhabai ke poito khlaidi gosidi Jisu nung nani subrai that's enough haikena molbrum langman nini malik Jisu Kristo nini langma samung khlai mannai haike tamunai belai alai dakuke belai tongthok sugui khasrangai nang yapri sei mannai ao sangsar belai kheno problem jengjal okay oroi poroi juddo bemar virus but malik tongma bai khaksangai tongthogui secure ke belai kheno protected khenang tongai mannai hallelujah so belai kheno hambai asa mangsitin jotona hambai